Pemanfaatan daur limbah plastik dalam penampilan busana Night Carnival Banjarmasin kada hanya mendapatkan apresiasi dari tamu undangan nang hadir, namun jua mendapat apresiasi dari Wali Kota Banjarmasin lantaran tema nang diangkat kali ini sedikit banyaknya bisa mengurangi ratik plastik. Pemanfaatan daur limbah plastik dalam penampilan busana Night Carnival Banjarmasin kada hanya mendapat apresiasi dari tamu undangan nang hadir di panggung siring 0 kilometer Jalan Sudirman, Banjarmasin Tengah, maupun warga nang turut menyaksikan gelaran dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-493 tahun 2019 ini. Namun penampilan peserta dengan berbagai bentuk kreativitas tersebut sangat mendapat apresiasi dari Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, lantaran tema nang diangkat kali ini sedikit banyaknya bisa mengurangi ratik plastik. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah takoni Prima TV usai melepas peserta Night Carnival Banjarmasin malam Minggu 21 September 2019 memadahakan, bila seluruh peserta menampilkan kreativitas wan properti nang terbaik, karena berbagai kreatif peserta dalam pemanfaatan limbah plastik sangat unik wan indah. Menurut politisi PKS ini, daur ulang ratik plastik adalah salah satu program Pemko Banjarmasin dalam rangka mengurangi ratik plastik. Sehingga semakin banyaknya kreativitas dengan pemanfaatan daur ulang limbah plastik, maka akan mengurangi limbah plastik di kota Seribu Sungai ini. Diangkat, diangkat ya. Ada kabel di sana. Bersyukur malam ini kita melaksanakan Banjarmasin Night Carnival. Ini adalah sebuah gelaran mengangkat budaya Banjar, berbagai macam apresiasi dan juga kreativitas dan inovasi dari peserta, saya kira merupakan indikasi kemajuan sebuah kota Banjarmasin dengan tetap mengangkat aspek budaya sungainya. Nah, kemudian kami juga mengucapkan terima kasih atas partisipasi semua, termasuk juga warga kota Banjarmasin. Di hari jadi kita yang ke-493 ini banyak sekali kegiatan. Yang paling penting adalah memanfaatkan temanya, ya, memanfaatkan barang-barang bekas, termasuk juga sampah-sampah, supaya bisa lebih maksimal digunakan, bermanfaat, ya, walaupun sampah ada di mana-mana misalnya, tapi kreativitas anak-anak kita, peserta itu menampilkan kreasi dari bahan limbah atau juga sampah, harus kita berikan apresiasi dan hadiahnya juga lumayan. Ibnu Sina pun mengajak warga Banjarmasin untuk menghadiri berbagai rangkaian acara dalam memeriahkan Hari Jadi Banjarmasin ke-493 ini, yaitu dengan mengunjungi gelaran Expo nang berada di Siring Menara Pandang, Banjarmasin Tengah, nang berlangsung hingga 25 September nanti.